¿Qué tal? Soy Fernando González, de la carrera de Terapia Física del grupo séptimo 3. Bien, marqué los 4 focos de auscultación cardíaca principales en este paciente pediátrico. Vamos a tener lo que es el aórtico y el pulmonar. El aórtico se va a escuchar el cierre de la válvula aórtica y en el pulmonar cierre de la válvula pulmonar. Los dos están encontrados en el segundo espacio intercostal, uno del lado izquierdo y el otro del lado derecho. Bien, en el quinto espacio intercostal, a 3 centímetros, paralelo al esternón, tenemos lo que es el foco de auscultación tricuspidio. Aquí se va a escuchar un poco más lo que es el cierre de la válvula tricúspide. Y siguiendo esta línea, a nivel de la línea media clavicular, tenemos el foco mitral. Aquí se va a escuchar un poco más el cierre de la válvula mitral. Pues bien, diciendo esto, procederé con la auscultación. Bien, la frecuencia cardíaca es de 83 latidos por minuto. Únicamente se logra apreciar el ruido 1 y 2. Esto significa que se encuentra el paciente en un estado normal. No se escucha ningún ruido pues, patológico, ningún ruido ni 3 ni 4, ni ningún tipo de soplo. Se escucha tanto en la válvula mitral como en la tricúspide, un poco más fuerte el cierre de la válvula. Gracias.